Les lanceurs d'alerte sur les réseaux sociaux continuent de dénoncer les dépassements à tous les niveaux pour attirer l'attention des hauts responsables de l'État, de ce qui se fait comme bricolage, notamment dans le secteur de l'habitat, où des vidéos filmées par des amateurs font le tour de la toile. Ces vidéos montrent des scènes de bricolage dans des projets de construction, que ce soit des logements, des routes ou des ponts. Les images donnent froid dans le dos. خوتي هنا رانا في طريق السيار الجديد الاجتناب بتاع شرشار سيدي غيلاز. رانا في واحد البون هذا كبير خوتي عالي الواحد مانيش عارف انا شحال من المتر، بصح تشوف واحد الخدمه خادمينها لهنايا راسك يحبس ريسك على الناس. شوف كيفاه لاسو دار هنا، شوف ما كان والو، مانيش عارف شحال من المليار خسروها لهنايا. شوف الحديد ما راخي كاع روحو، تشوف هنا ما كان والو. شوفوا خوت شوف الطريق لهنا، شوف كيفاه لاسو دار هنا، شوف كيفاه مسودين لهنايا خادمين واحد الخدمه يا خوتي اقسم بالله العظيم غير ريسك. شوف لاسو دار كيفاه لهنا معاي مفتوحه، شوفوا لاسو دار كيفاه مفتوحه لهنا خوتي. شوف اقسم بالله العظيم يا خوتي غير راسي يحبس. خادمينو بواحد لي باكيت ضعاف بزاف بزاف بزاف. ولا سودير مي با ماهيش مخدومه مليح. هنا شوف لهنا خوتي، شوف المرصاوي، شوف يا المرصاوي، شوفوا خوتي لهنايا، شوفوا هنا، هاي ليك، شوفوا لهنا، شوف خوتي، شوفوا لهنايا اقسم بالله غير واحد الخدمه راسك يزير. تشوف هذو اللي يحكموا بروجي خيان، راك تشوفوهم يديروا الكودرون على التراب. لا مكان لا مكان لا الكولا تاعه لا والو. هاليكو ها الماشينه تاع الكودرون، ولا على التراب. هاليكو على التراب. هاليكو ما كاش كاع كولا والو. ها الماشينه ما كاش كاع كولا خوتي. À la réception de plusieurs projets ADL, les bénéficiaires ont tout de suite déchanté pour cause des appartements inhabitables, voire dans un état dangereux. حطولك حطان قال لك عاود الخدمة. تاع البريك. لا حول ولا قوة إلا بالله. درك نحطوا واحد كيف نحن ننظف هنا. Des briques qui se décollent à la force d'un doigt, ciment, plâtre et enduit périmé. Des planchers qui s'écroulent, les gaines électriques encastrées qui se détachent des murs. خير يجي عندك اهرب. والله ما تربحكم. اني مسوري كنت كلاب منافقين خداعين عطا الله عليك يا منافقين. ليه راك تستنى في لاديال؟ هذا هو الحيط تاعك. هذه جارو من جاني من هيك ما كطب جارو ثاني راهي مخروبه. شوف هنا ما كاين سيمان، هذا البلاط مفينين بالبلاط تاع هذا البلاط تاع جارو، قادر تسمى يضرب الصور يطيح من عند جارو من هنا ويدخل نورمال. الجماعه هذه راهي تستنى في لاديال.
Quand il pleut, des villes entières se noient. Les avaloirs sont bouchés, les lits des oueds ne sont pas curés et les bouches d'égouts obstruées, chose qui provoque des inondations même pour des petites intempéries. شوف جمال ولد عباس، الجزائر خير من السويد، السرارقة ما تحشموش، المراير فزتوها، سرقتوا البلاد، نهبتوا البلاد، ما خليتوا حتى شيء في البلاد. شوف ليك، شوف البلاد، شوف نمشيو، شوف الناس تعاني، شوف قلمة كاملة مش منطقة برك والله، قلمة كاملة. شوف وخلينا من الكوارث اللي صارت في بعض الأماكن اللي الناس داتهم الحملة في ديارهم، دوك توصلك بالأخبار تاعهم. هاي قلمة Le ministre de l'Habitat avait déclaré il y a quelques jours être choqué de voir 25 000 unités d'habitation en retard sur les délais de livraison, d'où la rupture de 475 contrats. Monsieur Temmar serait-il choqué de voir dans quel état d'effondrement sont livrés ces logements et osera-t-il obliger ces entreprises de réalisation de refaire tout le travail, faute de quoi le ministère de l'Habitat saisira la justice? Les souscripteurs aux différentes formules étatiques sont effrayés à l'idée d'habiter dans des logements pareils et d'aucuns se demandent qu'adviendra-t-il si le pays est frappé par un séisme. Nous avons affaire à des entreprises de construction sans scrupules qui se foutent éperdument de la vie humaine. Ce qui est important pour elles, c'est de ramasser le plus de fric en un temps record.